APHLC atum Hamren Govt Higher Secondary School along Lok Sabha kilik strong room kebi adim nangkehumri. Duarbagori Press Club abitung atum Deithor town angkang kahumri asai kedeng. Karbi Anglong Labour Union Central Committee arpu kachelar amei kapado. Tumpreng havar khei kachingthur ateran mate TAKKA atum pen HSLC, HS lapen NEET asatlang ke-undun atum aphan karchupon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Kedamtang Jangmi niphai 26 arni Lok Sabha mate MP kilik ahut rat atum pen vote jokpon rintilo. Rat atum pen vote kejokpontang apot strong room alongsi bipon-etlo. Strong room along keklemtap longledetji aphan MP kilik along karjapdun atum amethang amonit atum aphan keton mate ghonta 24 an padodunlo. Lasi strong room along keton kelangdun atum kesung keboi doma avema lapen cheroktok pen kedodunji aphan pusi APHLC Central Committee along dihin rimbang anparta election agent Rajen Timung, APHLC CC Sankur Chunbang, Sarkiri Rongphar, APHLC CC dun meiphu Rajesh Tisso atum Hamren strong room along an kahumridam. Counting agent atum pen itum non tarik 4 arni abang ke lake, non nangliji achiklo lake tarik 4 ke lake itum result arni lo. Lasi counting arni lo, lasi counting agent aphan itum training seke chipiponlo. Pen ako dothulang itum chethan chimumponji aphan. Lapen ako laso tangdet pen aphi itum strong room vanglo. Pen strong room along abang athang akesung ahomoisa ke ave non amat ke. Setame hala nelitum isi hini RO pen kachingki nang do. Jitu niki la strong room along kehon adun atum pen hala display chehelo che lahai alam abang itum asako RO atum pen itum kachingki do. Lahai nangkahumri lalo isi. Pen hini pen abang ke kedamtang election ahut theklonglo BJP atum abatai batai tame mane kachonghu kado-oi pensi lasonsi latum chepahaipon dei, chini-et alam lo lake. Constituency 26 pen 26 amat BJP hai-et puke nahok adim ta chethan the. Kedamtang MAC ahut ke constituency 26 ta, 26 latumsi chepahai bor-idetlo. Lake komane inut abang ke vangji ma dei, tata latum 26 ta 26 chepahai-etlo. Kopi pulo pulote lake, konane adim along abang lake kechok chethedun latum klemtanglo. Labang nelitum chini peme. Lasi non abang ke ephrang abang ke election an abang ke cheroktok nang pusi pini tame nelitum la kadokave counting ahut an tame cheroktok kedo thekji aphansi nelitum training mate seke chipiponlo. Lapen kiteo ta akeheno akam abang non ati abang paklem longledetji aphansi nelitum akemangpon lahelo. Pen non ati abang ke Bokajan punon, Diphu Howraghat punon, lapen Dima Hasao punon, lapen dak Amri lapen Rongkhang tame APHLC atum hai-etlo, lapen haivekpo. Lahelo. Karbi Anglong along ta kapachingthurponji aphan pusi KAAC atum pen prekjam adim ahithi aphan rongsopi mate town selamponlo. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor ahithi aphan ta town selamponlo. Lasi Deithor a-town ko-ansi kachingthurlo ma pu Duarbagori Press Club abitung atum pen kahumridam asai dengponlo. Isi town pulote rat atum akenangsot hormu hortar kelong joike nangji. Bonta Deithor a-town along penang an ason amung kelongponpe dolang. Bonta aphrang pen mute non isi kejoi muchot dolo. Hithi ta arnivangsi kedo ajok rat atum masap kejoi dolo. Lapen Deithor town ahem pusitame kimrangponbomlo. Ketangji dokdok anlo. Lasi laso ahem tanglo pulotangte chojor cholan atum sitame isi akejoi muchot dopo pusi Deithor town along rat atum pen ningjepon rinti. Ya develop ko nangtum aphan nangkipipon do ma? Dukan aphan he. Oh, dukan aphan lapen dak town nangbong he. Neli ke lahai thek-un longle lang. Dukan aphan ta mane nangkerap pu ta ave. Mane chocheng ino ho pu ta nangpipe. Methang kai si hini pensi kachocheng. Tane cuma dak town along si nangtum hotel ke bitu si, kusuni aphrang pen non town nangkedet pen ale ong muchot lapuson do ma? Kephong ateng lang. Athe dokan nangpi ta lockdown kekhuli pensi nangpilo. Non anta laso ateng anchot lang. Mane town phrekchot, town parlo det ta phrekchot ave lang. Phrekchot ave lang. Ahut pen ke pachechak phrong anta do, monit ave he. Nangli men chethan pen ma? Neli men Sika Ingti Katharpi. Aphrang town nangbibe ko pensi kadokave lahai aphan hede kejor si non town nangbidet pen pini ale ongmuchot lason kelong pon do ma? Ale ongmuchot puta chipu-ik thelo seta ongmuchot ason lo, lapu asap sap tu poisa ta chibidun bomlonglo. Osomar papu arhai ta, ape pu atum ta ri neli ta ri, amatsi osomar ta mesen pen porhidun bomlo. Anke non neli abang ke la unti ke abang ke la-an hi chejor bompo, akaprek along ke klem thekthelo. Ite nanglitum aphan lason kaprek sorkar pen nangkerap ason dolo ma? Sorkar pen nangrap mane ke nelo. MLA te hedi. Neliphan 5000 anat nangpilo. Aphrang dukan bicheng ahut ta 5000 lo nangpi. Chi dukan chepangting thuri noi pu 5000 lo nangpi. Tangte MLA ako ke koso MLA abang lo? Nirmal Momin. Non ke. Karbi Anglong Labour Union la-an sose kapangtang ponthuji lapen keklem kedam kapamesenji aphan pusi Aru niphai 21 arni Taralangso Longmirjeng achetai along Karbi Anglong Labour Union atum arpu kachelar amei kapadopon. Laso amei along kachetongdun atum chedom sar pen Ajoy Rongpi aphan meiphu lapen Bidya Sing Tokbi aphan kongchunbang arpu pekponthu. Bangso Karbi Anglong Labour Union tiripi arpu kimi kangvaipon amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Labour Board Chairman Khorsing Timung chetongdun. Bidisar Bitor Tisso, East Karbi Anglong Labour Union ameiphu Longsing Kramsa, chunbang Borwel Tokbi, Horen Kro atum ta chetongdunsi arpu kimi kangvai pon amei along mesen pen pachunpon. Havar minai lapen Labour Union ingtang ni homosti 26 ta mesen mi-et pen keklang lat katelo kadokave chongla tulu atum ta chongla thekthe chotulu thekthe jolap asonsi do, lasi non abang ke chongla chotulu avai sar kado ta ripo langpipo. Lapen ke neliphan Doctor Tuliram Ronghang kanghon pen daito nangpidet aphi ke neli ta non neli mesen mi-et pen ta non arpu aphrang keklemtang atum ke an strong rere, lasi non keklem kemeji lapen ke neliphan daito nangpidet aphi neli mesen mi-et pen daito chi-enponsi rat aphan Karbi Anglong ahavar aphan labour do-an langponpo pusi neli daito chi-enponlo. Itum aphan kerapdam thekji aphan inglong arlok, thepai thereng, longku longdang, lahai ke chongda chotulu along do, lapen ke town along sitame rungthap rungphru aparty ong aret labour atum. Labour party kethom phli dokok, government dokok pen aphi le kosonsi party kethom phli kedo ma. Jo lapuson party kavedetji aphan isivet kedo thekji aphansi neli pini ladak labangso amei along neli non Longmirjeng achetai along neli kachingrum-ik ke pini niphai 21 ningkan 2024 aningkan apor pini niphai 21 apor keme pen itum chingrum ke Baisak klardap pen neli pachini abang ke je pini pen ke keklem kedam. La non pini pen daito kimi secretary district committee lapen district president alanglitum aphan lapu la Ajoy Rongpi lapen pu Bidor Sing Tokbi secretary jo lapuson neli bak ponlo. Lasi alangli mesen mi-et pen daito chi-enponpo pusi kam labour atum aphan ta chongda chotulu adim ta mesen mesen pen ta neli lahai avai sar neli klempiponpo, neli non nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta isi ining kachethe dotanglo, Doctor Tuliram Ronghang dosi neli ta ining chethelo lapen non nelitum aphan hala Amarsing Tisso achor baido alangli tame non Guwahati along ke labour along secretary si dolo pusi pu nelitum ining chethepiklo. Lapen nelitum kechehang Doctor Tuliram Ronghang tame along ta nelitum kai hem ave, labour office ave pu lahai ta nelitum chehanglo, la ta nelitum aphan ipilo. Non klem longpo, neli phrang jong, alangli daito enponsi nelitum pinpur lo pajirponsi piponlo, alangli nangpipo ponsi chaklo. Daito chi-enponsi neli ta, nelitum anta ning arongpiklo, neli chairman ta ning arongpiklo, lapen nelitum aphan non kadokave kedang kevang avai sar ta lang jang chiki pulo. Lasi nelitum lahai mesen mi-etji aphan lapen la non kadokave card pen ke silami department ta neli along neli lahai a-form kadokave pen neli piponsi pajirponsi neli lahai labour pen labour department pen neli Karbi Anglong arat aphan neli langponpo pusi daito kadokave neli chi-enpon-iklo chairman atum ahin pen. Lasi neli labangso chi-enpon ke athe kopima pulo tangte nelitum Lebar Union ingtang nangji, okor Karbi Anglong, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen NC Hills anta nelitum dam rappet, vang rappet, nimarli korte ingjir atum anta neli klem unpo dam unpo pusi pini pen ke nelitum daito chen ponsi labangso arpu si baik lo. To, media kan. Toklang anat kangthur pon helo khei kachingthur angthek lo. Lasi toklang kangthur ponji aphan non ove kimi atum aphan aning kaparong pon aning kapathe dun akenangsot pu matha ponsi Tumpreng havar khei kachingthur ateran TAKKA atum pen patur pi ponsi Tika havar along pen HSLC, HS lapen NEET asatlang ke-un dun atum aphan karcho pon. Laso karcho amei along alohi aman pen Tumpreng Higher Secondary School Vice Principal Rilipoti Ingjaipi, Bithung Rengthamal Constituency VDC Chairman Ramson Rongpi, Taradubi School Headmistress Sangpi Regina Beypi lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetong nangsi bangso karcho amei along ardi pidun. 9.5. Oh, letter epak, lake subject ke elective along agriculture lapen horticulture. Larling Teronpi. Arong ke neli Hongkram Sarsing Habe arong lapen school ke neli dak Tumpreng Higher Secondary School along sir. Nang la class 10 ang up to class 10 ang porhe ba na porhe ba di. Oh, oh. So nang nang kedo do. Di, ho ke ladak Tumpreng Balitang arong mane ladak neli do yan ladak pensi class 2 do ladak Tumpreng High Secondary School. Non nang la SLC tangdet pen nang ke line ma porhe lo? Neli ke arts line si do. Arts porhe di. Science hai porhe di. Science porhe ning hang thot tame, hem pen chelang rai si ili charli nangji. Hem pen un-ik lote, tonghi le chiru sitame un-ik. Hem lote. Nangli ko itum pen sapu dun? Ave, hem sapu ave. Oh, ne ik tumang ta charli bomlo lasi. Science line ke un-ik si. Nang abang kona, nilo, kona aklengsi ma matu? Aklengsi mane ne ke adak ma matu. Pinso banghini la, laso pisi ne. Are ne bong do arloso so alang mate, non class 9 lo. Anak school mana? Tumpreng Higher Secondary School. Percentage kono? 63.1. Nangli rong kono? Tumpreng Sina rong. Labangso akap pen nangtum aphan nangkarcho pon, program nangtum pilo, mesen ma thek ma mate, mesen si thek pon. Mesen si thek pon ma. Lapuson ke bang jilang apor moi, kaprek, kacharli, samnang ke nonton kono sa archo pon ma ko nangtum isi ning karong thek pon ma. Ke ke bang jilang osomar atum aphan nang, non ke like, class 8, class 9 kacharli atum aphan nang pilo advice pion nang esa first pion pilo ma. Ne atum aphan lo charli pon lang na ansose, netum pen ansose pathek nang. Nang hem pen aklengsi lo mate? Ne aki bisi ne hem. Aki bisi lo ma? Nang hem bang aphan? Bangpho. Bangpho lo di, nang men ko? Kardom, ne men Jumidi Sina. Arts porhe. Jengsi, nelitum Taka ahin pen nanglitum channel aphan lo, lapen Karbi Anglong arat aphan kardom pajirlo. Pini ke nelitum la Tumpreng ahavar khei kachingthur aterang pu isi 2015 aningkan nelitum isi cheseng do. Amat laso cheseng pen nelitum dak Tumpreng ahavar an ke Karbi Anglong program an, mate Karbi Anglong Autonomous Council pen kedeng ponpon, ad hoc la Semson Sing Ingti arni pen chenglok. Penang program nelitum laso Taka ahin pensi program deng ponpon. Amat pini abang ke nelitum la Taka ahin pen chingvai chingsai lo je non 2024 aningkan ke-undun asatlang HS pen HSLC ke-undun lapen NEET ke-undun atum aphan karchoji pu laso program pilo, lasi nelitum dak Tumpreng angkang an kedo khei Karbi an atum nelitum kadokave ta asap saves ta tangka maha chirung pensi pini laso program abang pacho. Laso karcho amei along bang ko-an osomar HS pen la NEET exam lo pas HSLC along bang ko-an nangpo? Pini ke bang phokep ra pho do pini nangchetong do. Lasi latum aphansi archo ponlo, la Tumpreng angkang an. Kevang jilang lason, pini lason karcho pon, prekjak karcho pon aphan, kevang jilang ningkan nangtum target do mas? Target do, netum chingvailo, pining si kecheng lang apot, moning abang ke ansose si, netum mane, lason program abang ke kapathe pusi netum chingvai. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.